Oke, sementara kita menunggu yang lain masuk. Oke, saya akan terus start ya. Oke, saya mulakan dengan perbincangan soalan kita yang lepas ya, dalam kelas kita yang sebelum inilah. Oke, so dalam kelas yang lepas, dalam kelas yang lepas kita sudah sentuh tentang 6.2. Jadi hari ini kita akan bincang sedikit tentang 6.2e ya. Oke, so kita perlu tentukan sama ada setiap graf trigonometri berikut ialah graf sinus, kosinus atau tangent. Jadi kamu hanya tentukan sahaja. Jadi kita cek. Bentuk yang pertama satu di atas. Oke. So kita cek graf yang sama bentuk dia adalah graf kosinus. Nampak sini satu. So graf yang sama juga adalah kosinus. Jadi yang sini adalah graf kosinus. Oke. Yang kedua, yang soalan B confirm dia adalah graf tangent sebab bentuk dia macam begini ya. Jadi ini adalah graf tangent. So ini graf tangent. Oke, dan yang C. Oke, kita nampak sini 180, sudut dia 180, 360, nilai maksimum dia adalah negatif 1. Oke, so kita cek mana satu. Oke, nampak sini 180, kemudian sini 360, dan nilai minimum dia adalah negatif 1. Jadi dia adalah graf sinus. Oke, so yang C ini adalah graf sinus. Oke, so soalan yang 2E dengan 2B. Lakar graf Y sama dengan sin X dengan keadaan sudut di antara 90 hingga 270. Jadi kamu perlu lakar saja. Jadi bentuk lakaran kamu itu adalah seperti ini ya. Tadi dia minta dalam soalan itu untuk sudut di antara sinus. Sin sudut di antara yang ini 90 sehingga 270 lakaran kamu. Jadi lakaran kamu dia bentuk sini 90, 180, 270. Jadi 90 untuk graf sin. Nampak sini graf sin. Nilai maksimum dia adalah 1. Kemudian 180 dia kosong. 270 nilai maksimum dia adalah nih. Negatif 1. Dari sini negatif
bentuk ya. Ini lakaran sama. Oke, boleh. Kemudian graf Y cos 45 hingga 225. Oke, so dia sebenarnya graf cos, kamu hanya perlu lakar saja. Jadi katakan kamu punya nilai sekarang keadaan sudut di antara 45 derajat sehingga 225 derajat. Jadi kita andaikan 45 berada di sini derajat. Kemudian 225 berada di sini 225. Sebab 90 derajat kita bahagi 2, kamu akan dapat 45. Jadi maksudnya 180 tambah 45, jadi kamu akan dapat 225. Oke. Jadi dia berada di sinilah. Jadi lakaran kamu beginilah. Sini nilai kamu ini adalah, kalau kamu cari cos 45 derajat, jadi kamu akan dapat nilai dia 0,71. Lama pen drawing saya. Jadi sebenarnya sini 0,71. Kemudian yang sini cos 225, kamu akan dapat nilai dia negatif 0,71. Jadi sebenarnya di sini nih kasih kita sepanjang dia dari sini, dari 225 ini, so sini kamu dapat negatif 0,71. Oke, 0,71. Jadi bentuk lakaran yang kamu perlu lukis adalah daripada 45 derajat sehinggalah 225. Jadi bentuk dia beginilah. Oke. So nampak paparan? So ini adalah lakaran untuk sudut kosinus X di antara 45 derajat sehingga 225 derajat. Oke. Saya teruskan dengan soalan yang ketiga. Jadi raja di sebelah menunjukkan 3 graf trigonometri bagi sudut di antara 0 derajat sehingga 90 derajat. Jadi kita mau kenal pasti graf 1, 2, dan 3. Oke, 1, 2, dan 3. Oke, kita cek balik graf sinus. Oke, nampak daripada 0 sehingga 90. Jadi graf dia adalah menaik. Oke, menaik. Kemudian cosinus daripada 0 derajat sehingga 90 derajat dia menurun. Oke. Dan tangent 0 derajat 0 derajat sehingga 90 derajat dia adalah menaik. Ini tiada nilai maksimum ya. Manakala bagi graf cosinus nilai maksimum adalah 1. Nilai minimum adalah negatif 1. Oke, bagi sinus pun sama dengan cosinus, yaitu nilai maksimum dia sini adalah 1 dan nilai minimum adalah negatif 1. Oke.
Jadi kenal pasti graf 1. Apa sudah graf 1 tadi itu? Jadi graf 1 yang ini adalah tangent. Nah, ini adalah graf lakaran bagi tangent. Kemudian nyatakan nilai maksimum dan nilai minimum. Jadi minimum dia adalah tiada. Kemudian maksimum pun adalah tiada. Kenapa tiada? Sebab dia punya bentuk graf. Oke, bentuk graf dia. Oke, so ini naik. Jadi infinity. Kemudian yang di sini, yang ke bawah ini negatif infinity. Maksudnya tiada nilai maksimum dan tiada nilai maksimum, tidak tercapai ya. Oke, so graf yang kedua, ini adalah graf sinus ya. Jadi nilai maksimum adalah nilai maksimum dia adalah 1. Oke. Nilai maksimum untuk ini adalah di antara ini saja. Maksudnya dalam lingkungan ini saja ya. Kemudian graf yang ketiga ini adalah cosinus dengan nilai maksimum dia adalah 1 yang ini ya. Oke, soalan yang keempat. Oke, bagi setiap trigonometri berikut, nyatakan nilai X apabila nilai Y adalah maksimum. Oke, Y adalah maksimum dan nyatakan nilai maksimum. X itu sudut, kemudian nyatakan nilai Y dan nyatakan nilai maksimum. Oke, kita cek graf sin Oke, graf sin. Kita cek graf sin. Oke. Oke. X bila ini nilai Y adalah maksimum ya. X itu sudut. Oke, ini nilai maksimum. Oke, ini adalah nilai maksimum. Jadi sudut dia sini adalah 90 derajat. Mana lagi nilai maksimum? Tidak kan? Oke, jadi maksudnya dia berada di 90 derajat. Oke. Kemudian berapakah Y maksimum dia? Nilai Y maksimum adalah 1. Oke. Soalan seterusnya yaitu cos ya. Oke, cos. Kita cek graf cosinus. Oke. Oke, graf cosinus X. Untuk nilai maksimum. Nampak sini maksimum. Jadi sudut dia adalah 0 derajat. Lagi, nampak sini. So, dia berada di 360 derajat. Jadi berapakah nilai maksimum dia? Nilai Y maksimum adalah 1 yang ini ya. Dan kemudian soalan tangent. Oke, soalan tangent. So, kita mencari nilai maksimum sahaja. Jadi tangent tidak maksimum. Oke, dia tidak tercapai. Oke, jadi nilai maksimum untuk tangent adalah
Oke, kita teruskan dengan soalan yang kelima. Setiap raji di bawah menunjukkan sebahagian daripada graf fungsi trigonometri dengan keadaan di antara ini ya. Jadi nyatakan fungsi itu dan nilai M. Oke, kita tengok sini dia ada bentuk menaikkan, dia ada bentuk menaik. Kita cek ada bentuk menaik. Oke. Nampak sini ada bentuk menaik. Maksudnya sini M, sini adalah M tambah 90, yang sini adalah M tolak 90. Jadi di sini dia menurun, ngam-ngam di sini, kemudian naik atas. Jadi kita tahu M kita adalah 270 dan graf dia adalah cosinus. Fungsi ya, fungsi cosinus. Oke, itu bagi soalan E. Kemudian soalan B. Oke, kita nampak dia melempung begini. Kita cek sinus. Oke, sinus. Ada kita nampak? So, nampak bentuk yang paling sesuai adalah yang ini kan. Jadi sini M, yang sini adalah M tambah 90, yang ini adalah M tolak 90. Jadi M itu adalah 90 derajat, jadi fungsi dia adalah graf sinus. Sepakatnya oke? Oke, Cikgu. Oke, Cikgu. Jadi untuk lebih paham kamu playback balik-balik ya. Dan saya tahu juga kamu sudah siap ya. Tinggal kamu cek pembetulan sajalah. Oke, saya teruskan dengan benda baru lagi untuk hari ini. So, kita akan belajar lagi mendalam mengenai dengan graf fungsi ya. Oke. So, kalau graf fungsi yang ini E ini adalah untuk amplitude ya. Kemudian yang ini B adalah untuk tempo. Kemudian yang C ini adalah untuk kedudukan graf dia lah. Ini kedudukan graf. Oke. So, dalam sini dia ada perbezaan untuk graf sinus dan kosinus sama, tetapi dia tidak sama untuk graf tangent. Oke. Kita akan terus tengok macam mana contoh soalan dia lah. Oke. Mari tengok contoh yang ke-9. Oke, contoh yang ke-9 dalam buku teks kamu ya. Oke, so ini adalah graf fungsi bagi Y sama dengan sin X. Oke, jadi yang pertama kita perlu tengok ada 3 perubahannya. Satu adalah perubahan pada amplitude. Oke, amplitude. Yang kedua adalah perubahan bagi tempo. Jadi untuk graf sinus dengan kosinus, tempo kita akan jadi 360 bahagi dengan B. Oke, jadi maksudnya sama ada graf itu dia begini ataupun merenggang dengan memampat.
Kemudian yang C itu adalah perubahan daripada jarak keseimbangan. Kalau mungkin asal dia mungkin dia begini. Jadi kalau C dia bertambah, contohnya bertambah 2, jadi mungkin dia sudah naik ke atas begini. Nah, jadi kalau C dia tolak 2, contohlah, so dia akan berada di, begini. Jadi nampak perkaitan A, amplitude, B dengan C. Amplitude mungkin asal dia bentuk begini, so dia sudah jadi, kalau ada pertambahan amplitude, sudah jadi begini. Nampak? So ini adalah perubahan yang melibatkan E. Kalau bagian tempo sama dia memampat ataupun meregang. Kemudian bagi C, dia sama ada anjak ke atas ataupun anjak ke bawah. Oke, so kita rujuk kembali contoh yang ke-9. Kita bincang soalan E dulu. Oke, soalan E. Dalam E, sini Y sama dengan 2 sin X. Apa yang kita nampak di sini adalah berkaitan dengan E. E itu adalah amplitude. Oke. So kita coba masuk lebih dalam dulu. Kita coba buat begini dulu. Oke. 2 sin kosong. Oke, sebab sudut kita di antara X, di antara 0 sehinggalah 360 derajat ya. Mana saya dapat 2 sin kosong, yang ini X saya gantikan dengan kosong. Oke. Bila kamu pakai kalkulator 2 sin kosong, maka nilai Y kamu sini kamu akan dapat dia berapa? Jadi nilai sini kamu akan dapat kosong. Oke. So 2 sin 90, kamu sini dapat 2. Sebab amplitude ya. 1, jadi kalau sini ada 2, jadi dia jadi 2 lah. Jadi sini 2 sin 180, sini kamu dapat kosong. Kemudian 2 sin 270, kamu dapat negatif 2. Dan 2 sin 360, ke sini kamu dapat kosong. Jadi kita tengok, kita lukis dia. Oke, kita lukis dia. Katakan 2 itu sinilah, 2. Oke, jadi di bawah ini contohlah lakaran saja, negatif 2. Oke, 2 sin kosong. Pada kosong, dia berada di kosong. Oke, 2 sin 90, dia berada di mana? Di 2. Oke, jadi katakan 2 berada di sinilah. Kemudian 2 sin 180, sini. Negatif 270, alamak berlanggarlah pula. Saya padam dulu. Oke, so dia berada di sini. Oke, negatif 2. Kemudian 360, sini. Jadi bentuk lakaran kita sekarang, oke, dia begini. Lama melekat tangan saya. Oke, dapat. Jadi 2 amplitude, maksudnya amplitude dia sekarang berada di 2. Jadi dia tinggi kan? Yang ini pun juga bertambah. Nampak? Jadi lakaran kita untuk soalan E, perubahan amplitude, sudah jadi beginilah. Sepakat nih boleh? Boleh, Ceko. Boleh, Ceko. Oke.
Oke, nampak paparan? Boleh nampak paparan? Boleh, Ceko. Nampak? Oke. Saya ulang lagi sedikit sampai kamu paham. Oke. Kalau dia bentuk Y sama dengan A sin B X tambah C. Oke, nampak sini. A amplitude, B untuk tempo, sini adalah anjakan graf. Oke. Jadi sini amplitude amplitude. Jadi sama ada kalau graf asal dia begini, kalau dia bertambah maka dia jadi beginilah. Oke. Kalau B pula, B tempo. Jadi untuk sinus dengan kosinus kita akan pakai 360 derajat bahagi B. Oke. Jadi graf kamu akan nampak kalau dia mengalami mampatan dia begini, kalau dia mengalami regangan maka dia begini. Oke. Kemudian yang C pula, C anjak karena nih C. Kalau dia contohnya positif 2, kalau asal dia sepatutnya di sini, so dia akan jadi lukisan kamu sudah berada di atas. Kalau dia negatif 2, jadi lukisan dia berada di bawah. Nah. Oke, saya teruskan lagi dengan contoh yang ke-9. Tadi kita bincang soalan E, dari sekarang kita bincang soalan yang ke B. Oke, B. Y sama dengan sin 2X. Jadi amplitude dia sini kan 1. Jadi amplitude kita tidak perlu tulis 1 pun tidak apa. Jadi kita tahu amplitude dia adalah 1. Yaitu graf seperti inilah. Oke. Cuma yang perlu kita ambil tahu sini adalah yang 2. 2 ini adalah B. B kita sini adalah 2. Jadi B adalah perkaitan untuk tempo. Oke, tempo. Jadi kita pakai yang ini 360 bahagi dengan B kita adalah 2. Jadi tempo kita sekarang sudah jadi 180 derajat. 180 derajat. Oke. Oke. So maksudnya di sini tempo dia sudah jadi pendek ya. Jadi kalau yang asal-asal, jadi satu kitaran lengkap dia ambil untuk tempo sehingga 360 derajat. Jadi sekarang ini kitaran lengkap dia sudah jadi separuh. Oke, 180 derajat. Nampak nih? So, jadi dia akan jadi satu kita lengkap dia sudah jadi begini.
baru dia akan bersambung lagi. Nah, begini. Ini nampak satu kitaran lengkap dia sudah jadi pendek untuk sudut 180 derajat. Oke. Jadi sekarang dia punya lakaran jadi begini. Mula-mula satu kitar lengkap dia panjang, sudah jadi agak termampat. Oke. Sepakatnya boleh? Boleh, Cikgu. Sherina sejak oke. Oke, Cikgu. Boleh, Cikgu. Oke. Oke. Saya teruskan. Oke. So, kita sudah bincang E, kita sudah bincang B, dan oke, kita bincang yang ke C. Oke, yang ke C. Oke, so contoh yang ke-9 C. Jadi dalam soalan sini C, Y sama dengan sin X tambah 1. Oke, saya ulang lagi balik. Oke, Y sama dengan A sin BX tambah C. Oke, jadi sini kita akan tengok perubahan yang berlaku terhadap A, B, dan C. A ini adalah amplitude, B adalah untuk tempo, dan kemudian C adalah untuk anjakan lah. Oke, amplitude. Jadi kalau asal dia A, ini amplitude, graf asal dia begini, jadi kalau dia amplitude dia jadi, ini amplitude dia 1, katakan amplitude dia sudah jadi 2, maka sini 2, sini negatif 2, maka dia jadi beginilah. Nampak? Oke. Untuk yang B, tempo B, untuk sinus dengan kosinus 360 bahagi dengan B. Jadi kalau graf asal dia bentuk begini, macam tadi yang kita buat. Jadi kalau B kamu bertambah, contohnya 360, B kamu 2, jadi 180, so dia akan jadi pendek begini. Tinggi sama, jadi beginilah. Jadi kalau B kamu 0,5, jadi 360 bahagi 0,5, dapat berapa sekarang? Kamu dapat 720. Maksudnya 720, kalau sini 360, jadi kamu ada sini lagi 720, jadi dia akan merenggang. Graf itu merenggang. Oke, graf itu merenggang. So, dia jadi beginilah. Tinggi sama turun naik. Maksudnya satu kitaran lengkap dia sudah jadi graf yang panjang. Nampak beza? Oke.
Itu B. Kemudian untuk yang C adalah untuk anjakan. Jadi kalau dia begini asal dia, oke. Kalau dia sekarang C tambah 2, C tambah 2, mana C tambah 2? Sini ya, sini. C tambah 2, jadi dia jadi beginilah. Kalau dia C tolak 2, maksudnya negatif, dia berada di bawah sudah. Jadi itu adalah andaian perubahan kepada graf. Oke, kita balik kepada soalan. Y sama dengan sin X tambah 1. Jadi C kita sekarang ini adalah positif 1. Oke, positif 1. Jadi, maksudnya sini, kalau graf asal kita begini, jadi C tambah 1 maksudnya graf itu dia anjak ke atas sebanyak 1 unit. Oke, anjak ke atas sebanyak 1 unit. Kalau sini 0 tambah 1 berapa? Sudah akan ada jadi 1. Kalau sini 1 tambah 1 dia jadi 2. Katakan sini adalah 2 lah. Kemudian ini 0 dia jadi 1. Negatif 1 jadi 0. Sebab negatif 1 tambah 1 dia jadi 0 lah. Berada di sini. 0 jadi 1. So, graf dia sekarang, anjakan dia 1 unit ke atas. Sudah jadi beginilah. Bentuk masih sama. Oke. So, nampak? Maksudnya C itu graf sudah teranjak ke sebelah atas. Setakat nih boleh? Boleh, Cikgu. Boleh, Cikgu. Oke. Jadi, kita kembali kepada soalan. Untuk soalan contoh 9, ini adalah melibatkan perubahan pada amplitude. Kemudian yang ini melibatkan perubahan pada tempo. Kemudian yang ini C, ini B ya. C dia melibatkan anjakan graf ya. Oke. Kita coba lihat untuk bahagian D. 2 sin 2x. Oke. Nampak sini D. Oke. Jadi Y sama dengan 2 sin 2x. Jadi kita tahu sini adalah amplitude. Oke. Amplitude. Jadi amplitude dia kalau kosong dia akan bertambah jadi 2. Sini sudahlah amplitude dia. Oh, sorry. Ialah kosong lah. So, dia akan amplitude dia sudah jadi 2. Yaitu ketinggian dia, nilai maksimum dia sudah jadi 2. Nilai maksimum. Tadi nilai maksimum dia adalah 1 untuk graf asal. So, untuk yang graf fungsi yang baru, amplitude dia sudah jadi 2. Jadi nilai maksimum dia akan jadi negatif 2. So, dia bentuk beginilah. Oke. So, kemudian untuk yang B sekarang yang nih, B dia adalah sama dengan 2. Jadi dia punya tempo sekarang untuk satu putaran lengkap 360 bahagi 2, jadi kamu dapat dia 180 derajat. Maksudnya asal dia 360 derajat, satu putaran lengkap 300 sampai 360 derajat. Jadi kali ini satu putaran lengkap dia sampai 180 saja, yaitu pergi dan balik. Jadi ini dia punya satu putaran lengkap tempo yang baru. Oke, tempo yang baru 180 derajat. Tetapi amplitude dia sudah meningkat kepada 2.
Jadi gambaran, kalau Y sama dengan θ itu 2, hanya sin 2X. Jadi gambaran dia, kalau asal dia begini, ini adalah 360, B dia 2, dia jadi 360 bahagi 2, so tempo dia 180, amplitude dia 1, betul ini 1 kan. Jadi sekarang graf untuk yang ini sudah akan jadi pendek begini sajalah. Tapi tinggi amplitude dia masih sama. Cuma tempo dia jadi singkat lah. Sepakat nggak, oke? Oke, Cikgu. Yes, Cikgu. Oke, so kamu boleh rujuk dalam buku teks kamu, muka surat 188 ya. Jadi yang ini adalah bagi graf sinus dan juga cosinus. Jadi perubahan pada amplitude, kemudian perubahan pada tempo, dan C adalah sama. Oke, kecuali tangent. Tangent dia tiada amplitude. Oke, dia tiada amplitude. Maksudnya sebab graf dia begini. Jadi kita andaikan dia memang tiada amplitude. Oke. Kemudian jadi maksudnya E ini tidak memberi perubahan apa-apalah. Dia tetap naik ke atas begini juga lah. Oke, kemudian bagi fungsi tangent untuk tempo dia adalah 180 bahagi dengan B. Berbeza dengan untuk fungsi sinus dan cosinus, yang mana sini adalah 360 bahagi dengan B. Sepakatnya, oke? Dan kemudian si macam tadi juga, yaitu sama ada kalau dia si lebih besar daripada kosong, yaitu positif tambah, so dia akan anjak ke atas paksi X, yaitu maksud dia dianjak beginilah. Kalau dia negatif, maksudnya dia turun bawah. Oke, jadi kamu boleh merujuk contoh yang ke-9 ya. Oke, so ini adalah latihan kamu yang seterusnya. Jadi kamu boleh siapkan dalam kamu punya modul. Oke, kita tengok dulu soalan yang ini ya. Oke, tentukan amplitude dan tempo bagi setiap fungsi trigonometri yang berikut. Oke, jadi kalau amplitude, kita tahu untuk yang ini amplitude dia adalah 4 lah. Yang ini kan. Tempo dia sini sebab B dia 4 sin, sorry ya, 4 sin X. Jadi kita B dia adalah 1. Jadi tempo dia 360 bahagi dengan 1. Jadi tetap kamu dapat 360 baca. Oke. Contohnya ini yang E. Y. Amplitude dia adalah 3. Tempo dia. B sini 2 kan. Jadi untuk sin, jadi 360 bahagi dengan 2, maka tempo dia jadi 180 derajat. Jadi kalau dia suruh kamu lukis lakaran, oke, nampak sini amplitude dia 3. Jadi 1, 2, 3. Negatif 1, negatif 2, negatif 3. Oke. Jadi dari 180
tempo dia 360 sudah jadi 180. Sudah jadi tempo dia beginilah 3. Oke, satu putaran lengkap sampai negatif 3. Oke. Silakan dia begitulah. Oke. F. Oke, jadi amplitude dia kita tahu dia adalah 3. Tempo nampak B sini adalah 3. Jadi tempo dia adalah untuk sebab dia graf cosinus 360 bahagi dengan 3. Oke. Kemudian sini kamu hanya perlu tentu amplitude dengan tempo, sih tak perlulah. Oke. So ini hanya tulis saja apa amplitude, kiraan untuk tempo. Oke, soalan yang kedua. Raja di sebelah menunjukkan graf fungsi y cos x bagi sudut yang tidak kosong sehingga 360 derajat. Jadi kamu perlu lakar setiap fungsi trigonometri berikut pada paksi yang sama. Oke, jadi kalau yang ini amplitude dia sudah jadi separuh kan? Amplitude dia sudah jadi separuh, 1/2. Jadi kamu kena lukis amplitude di tempat yang sama, jadi negatif 0,5. Jadi ini adalah 0,5. Jadi dia akan beginilah. Sebab tempo dia tidak perubahannya. Begini, lama. Bolehlah. Oke. Jadi B maksudnya sini B dia adalah 1/2. 1/2 sini 1/2. Jadi tempo dia adalah 1/2 0,5 kan. Jadi tempo dia adalah 360 bahagi 0,5. So dapat berapa tempo dia sekarang? (720). Jadi bukan dia memempat, tapi merenggang. Oke, jadi kalau ini 360, jadi satu kirataran lengkap dia sekarang 720. Jadi lakaran dia, macam mana sudah itu? Asal amplitude masih 1 jadi ini terpakai 1. Jadi dia sudah jadi merenggang 1 kitaran lengkap. Kalau ini kitaran lengkap dia begini, turun, naik. Sudah jadi lama betul kayaknya saya lukis. Tapi lakaran dia beginilah. Maksudnya lakaran yang saya maksudkan, kalau sini 360, sini 720, jadi begitu. Jadi dia punya 1 kitaran lengkap, sudah jadi merenggang ya, dia sudah merenggang. Oke. So yang soalan seterusnya kamu akan terus jawab. Jadi kita akan bincang dalam kelas kita yang seterusnya. Oke. Kalau negatif 2, maksudnya dia akan anjak turun ke bawah. Oke, anjak turun ke bawah. Oke, anjak turun ke bawah. Nampak sini negatif 2. Kalau 1 tolak 2, so dia berada di negatif 1. Jadi kalau kosong
negatif 2 lah. Katakan sini adalah negatif 2. Kalau sini adalah negatif 1, sudah jadi negatif 3. So, dia akan jadi, oh ginilah, begitu. So, maksudnya C dia akan anjak ke bawah. Oke. Jadi untuk beberapa soal yang tidak sempat dibincang, Cikgu harap kamu kasih siap. Sebab itulah akan jadi kerja latihan kamu yang seterusnya ya. Boleh? Boleh, Cikgu. Boleh, Cikgu. Boleh, Cikgu. Oke. Saya coba mau ubah paparan. Ini saja yang hadir, yang sempat ikutlah. So, kita ada Brian, Sherina, Ezelin, Linda, Sylvia, dan Vianitasi. Oke, jom buka kamera. Kalau tidak pun tidak apa, sebab ada juga nama kamu di sini. Oke, Cikgu harap kamu akan siapkan kamu punya latihan seterusnya. Jadi sebab lain tadi pagi tidak berapa bagus, jadi baru sekarang boleh dapat kesempatan untuk ambil Google Meet kelas dalam kalian. Jadi kita akan share, kita punya link ini di YouTube untuk membantu ahli kelas kamu yang lain lah ya. Oke, sekian itu saja kelas kita pada petang ini. Terima kasih, Cikgu. Ya, Sherina, Linda.